Bienvenidos a la casa del Señor. Quisiera invitarle a que los que están allá en la parte de afuera pueden tomar su lugar. Vamos a iniciar este servicio, esta fiesta a nuestro Dios, que nos han dado la oportunidad a nosotros de poder venir y celebrar con alegría y con gozo. Amén. Quisiera pedirle que se ponga sobre sus pies. Vamos a orar al Señor, que toda la gloria y toda la honra es para nuestro Dios. Amén. Padre, te damos muchas gracias, Señor. Gracias por darnos esta oportunidad nuevamente, Padre, estar en tu casa, Señor. Gracias por este reinicio, amado Dios, de poder venir a alabar y glorificar tu santo nombre, Señor. Gracias por esa palabra profética que has dado para este año, Señor. Oh bendito Dios, gracias te damos porque nos das la oportunidad de disfrutar aquellas cosas, Señor, que algunos siervos, Padre, de la antigüedad, amado Dios, desearon ver, pero hoy nos das ese gran privilegio, Señor, de poder venir a alabar y glorificar tu santo nombre, Señor. Te damos muchas gracias, Señor, porque nos has dado una casa terrenal, Señor, una casa, poderoso Dios, donde nuestra familia, Señor, podemos alabarte, glorificar tu nombre, Señor. Oh bendito Dios, pero también esta casa, Señor, nos ha sostenido hasta hoy, Señor. Ebenecer, porque tú eres nuestra roca, Señor, nuestro refugio, amado Dios, donde nosotros podemos venir a alabar y glorificar tu santo nombre, Señor. Te damos muchas gracias, Señor, por darnos este privilegio, Señor. Pero sí, no, Padre, reconociendo que aún nos hace falta mucho, Señor. Aquí está nuestro corazón, Padre, un corazón necesitado de tu presencia, Señor. Un corazón, Padre, que necesita de más de tu amor, de tu benevolencia, Padre, de tu misericordia, Padre, de tu bondad, amado Dios. Aquí estamos necesitados delante de ti, Señor. Te damos gracias, Padre, por darnos este gran privilegio, juntamente con tus siervos y tus siervas, Señor, podernos acercar hoy al trono de la gracia, oh bendito Dios, y venir y podernos expresar voluntariamente, porque tú has sido un Dios bueno, Señor. Muchas gracias, papá, por darnos este privilegio, Señor. Y te ruego, Padre, que tu Espíritu Santo, Señor, rogamos, Padre, solicitamos que tu Espíritu Santo y en esta casa de tu presencia, Señor, que ese aceite, que ese vino celestial se derrame en esta casa, Padre. Aquellas fuentes que han sido abiertas, Padre, de bendición, que fluyan hoy en esta casa, Padre, como el poderoso Dios, ese vino, ese aceite, la leche, el agua, Señor, que hoy fluya como un río, Padre, en esta casa de tu presencia, Señor, en el nombre poderoso de Jesús. Creemos en esta hora, Señor, y declaramos que esta casa es tuya, Señor. Oh bendito Dios, hoy venimos juntamente con tus siervos a alabar y glorificar tu santo nombre. Que sea ese deleite en nuestro espíritu, en nuestra alma y en nuestro cuerpo, Señor, en el nombre poderoso de Jesús. Hoy bendecimos también, Padre, a nuestro apóstol Sergio Enrique, Señor. Te ruego, Padre, que tú le guardes, Señor, con tu sangre preciosa, a su familia, juntamente con aquellos siervos, Padre, que están bajo esta cobertura, Padre, en el nombre de Jesús, y que se siga derramando esa bendición, como se derrama en la cabeza, hacia las barbas y llegan las vestiduras, en el nombre de Jesús. Y hoy solicitamos, Padre, esa unción quíntuple, apostólica, profética, evangelística, pastoral y magistral en esta hermosa mañana, Señor. Que esta casa, Señor, se llene de tu gloria, Padre, en el nombre de Jesús. Oh bendito Dios, y también te ruego, Padre, por aquellos siervos que vienen en camino, Señor. Te ruego que los traigas con bien en tu nombre, Padre, para que juntos te demos toda la gloria, para que juntos te honremos, Padre, y cantemos aquel cántico nuevo, Padre, en el nombre de Jesús. Bendecimos a los diferentes departamentos, Señor, que tu presencia, Padre, descienda en esta hermosa tarde. Te damos muchas gracias, papá, muchas gracias, Hijo, gracias, Espíritu Santo, y hoy te haremos fiesta, Padre. Amén y amén. Gloria sea al Señor. Le damos una ofrenda de palmas a nuestro Dios. Aleluya. Cristo vive. Gloria a Dios. Alabamos su nombre. Puede saludar a su hermano que está a su lado y decirle que hoy nos vamos a deleitar juntamente con el Señor. ¿Cuántos dicen amén? Le
damos gloria a Él. Nos ha permitido terminar el año y estamos iniciando con bendición, con paz, con salud. ¿Cuántos dicen amén? Podamos darle la gloria a Dios y deleitarnos en su presencia. Aleluya, cantamos. Y vamos escalando peldaños y vamos mirando la cruz. Sigamos el camino angosto, que con Cristo es mucho mejor. Y vamos escalando peldaños, vamos mirando la cruz. Sigamos el camino angosto, que con Cristo es mucho mejor. Ya viene la recompensa. Voy a llorar. Señor, nos deleitamos en tu nombre. Ya viene la recompensa. Y a veces me siento débil. ya no puedo escalar, pero alzo mis manos al cielo. Viene Cristo y fuerzas me da. Y a veces me siento débil y ya no puedo escalar, pero alzo mis manos. Viene Cristo y fuerzas me da. Ya viene la recompensa. Ya no voy a llorar, pues tengo a Cristo en mi vida. Por eso quiero escalar. Ya viene la recompensa. Ya no voy a llorar, pues tengo a Cristo en mi vida. Por eso
La gloria y la victoria es tuya, Jehová. La magnificencia, El poder, la gloria y la victoria, las cosas que hay en los cielos y en la tierra son tuyas. que hay en los cielos. Y en la tierra son tuyas. La riqueza y la gloria proceden de ti y sobre todo en tu mano está la fuerza y el poder y el hacer. La riqueza y la gloria proceden de ti y sobre todo en tu mano está la fuerza Y el poder, y el hacer. el poder, La gloria y la victoria es tuya, Jehová. La magnificencia, el poder, la gloria y la victoria, las cosas que hay en los cielos. Ya, las cosas que hay en los cielos y en la tierra son tuyas. La riqueza y la gloria proceden de ti y sobre todo domina a la fuerza y el poder y el hacer. La riqueza y la gloria proceden de ti. sobre todo domina En tu mano está la fuerza el poder y el hacer.
Él convirtió la pena en estanque de agua, de agua. Y Él convirtió la pena en estanque de agua, de agua. Ahora grita, ahora grita, ahora grita para tu Dios. Ahora grita, ahora grita, ahora grita para tu Dios. Ahora corre, ahora corre, ahora corre. Ahora
sí, Señor. Digno eres tú, justo, fiel y verdadero, Señor. Oh, santo, santo. Oh, santo, santo. Tú eres fiel, Señor. Tú eres fiel. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. Oh, sí, Señor. Te adoramos solo a ti. Dios, el más grande y digno de alabar. Yo vengo a tu presencia a adorar. Yo doblo mis rodillas ante ti. Dios, el más grande y digno de alabar.
ti damos adoración. Santo, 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 santo. Bendito eres tú, Señor. Bendito, bendito. Bendito, bendito. Oh Señor, santo, santo, santo. Santo, santo. Hermoso eres tú, Señor. Hermoso eres tú. Oh, santo, santo. Poderoso Rey. Poderoso Rey. Eres digno, eres digno, eres digno, eres digno. Digno eres Él. Bendito eres tú, Señor. Bendito eres tú, Señor. Bendito eres tú, Señor. Santo, santo, santo. Adórame, pueblo. Yo estoy contigo, pueblo mío. No temas, te dice el Señor, pueblo mío. No endurezcáis tu corazón, pueblo. Yo te quiero bendecir en esta mañana. Solo cree en mi pueblo mío. Yo estoy contigo, pueblo. Cree en mi pueblo mío. Yo soy Jehová, mi pueblo. ¿Qué quieres que yo haga contigo, pueblo mío? Porque ha endurecido tu corazón, te dice el Señor. Señor, deleítate en las bendiciones que te doy hoy en esta mañana. Recuerda, pueblo mío, que la bendición está hoy en tu vida, te dice el Señor. Solo te digo en esta mañana que te deleites en mi presencia, te dice el Señor. Mi amor y misericordia está sobre ustedes, te dice el Señor. Hoy te voy a bendecir sus vidas, te dice el Señor. Hoy saldrás lleno de mi presencia, te dice el Señor. No saldrá como hayan venido, te dice el Señor, sino hoy saldrás lleno de mí, te dice el Señor, pueblo mío. Solo entrégame tu corazón, te dice el Señor. Entrégame todo de ti, te dice el Señor.
porque hoy haré maravillas en tu vida, te dice el Señor. Con el vino y el pan llenaré sus vidas, sanaré heridas, te dice el Señor. Pero hoy te digo que te sigas a mí, te dice el Señor. Que te sigas llenándote, no te desvacíes, pueblo mío, que yo estoy contigo. Hay luchas y pruebas, sí lo hay, pero recuerda que yo estoy contigo, te dice el Señor. Que yo nunca te dejaré, que siempre estaré, dice el Señor. Viendo lo que tú necesitas, te dice el Señor, solo pídeme con fe, pueblo mío.